Parah tamu den kini ko. No. Indonesia. Beautiful. Beautiful. You know what I'm talking about? Beautiful Indonesia. Indonesian beautiful country. You know? You understand? What's your name, man? What's your name? Acek paja ko. You guys, right? Sakarek malu, sakarek ula. Atau Inggris. Kadang Oh, black name, kata sekan. Ho, Hawkeye. Hawkeye. Black. Kadang Thailand. Up cloud. Naik. Nah. Sama wae. Sabana Bang Sugeng bagi tamu model ko. Ayo ko, beko telepon Bang Sugeng ko dulu ni. Jalan sila taruih dulu, jalan sila. Taklai. Taklai. Yo, taklai. Nah, taruih, taruih. Taruih, taruih, taruih. Taruih. Caliak ka rupo. Wah. Taruih. Aduh. Taruih. Siko, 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 baranti ah. Siko, siko. Siko. Here. Here, yeah. I understand what I'm talking. Here. Welcome to Indonesia. Pantai Puroi. Yes. Nok nan, mulai kenal, kan? Kong kan, kata Thailand, eh. Kong kene, kong. Oh, iya, iya. Yo, di Thailand ado juo lauik, ngerti ambo mah. Acok lo ambo caliak-caliak mah. Sawadika. And what are we doing? What are we doing in here? What are we doing in here? Oh, kalau di siko, ya, kebanyakan urang mancari untuak nafkahnyo pakai malauik. A boat. Ah, ya, boat. Fishing. Fishing. Ndak, fishing ko apo kecek ko? Fishing tu ndak itu tu. Fishing tu olahraga tu. Oh, fishing sport. Jadi di sini, di rata-rata orangnya berpendapatan pakai dari nelayan. Ada yang memakai pukat. Pukat nai. Ya. You know pukat? Pukat nai. Nelayan nai. Ya. Mancing nai. This ground. This ground. Net. Net. Do you know? Yes. Ah, the fish or carp. Carp nai. Ni paham? Carp nai. Paham nai. Ni paham. Paham nai. Nelayan nai, mancing nai, di laut nai. Ah, paham nai. Ya, ni paham lah. Tak paniang lo caliak dah. What's your name, man? Forgot? Pak Kadai. Jin Boto. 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 Mana namo ko? Pantas otak kau kebalik ya dia. Apa, Bang Ucok? Eh, nih. Nggak kayak gitu makeknya. Jadi? Ini. Eh. Dia nak pakai helm lai. Udah lah, taruh dulu. Bang Ucok. Apa doa awal ko? Tak tahu. Dari pagi pun aku duduk. Nggak ada nampak gambaran. Hai. Setiap lokak awak pasti selalu gagal. Kita kurang doa kali dia. Doyok kama Bang Ucok yo? Tadi pagi kulihat dia sama si Gembong. Si siapa? Gambuang. Oh, Gambuang. Oh. Gambuang tu ndak beres tu. Kama lah Bang Ucok yo? Ah, aku tadi dihubungi Pak Kadai. Manga tu? Enggak, dia Ado lokak pasti. Ya, pasti Pak Kadai magi lokak. Ya, kayaknya, kayak. Tapi dia nggak mau bilang tadi. Cobalah. Aku telepon dulu lah dia ya. Telepon dulu. Pinjam handphone kau. Ma ado pulsa, Bang? Ndak ado pulsa doh. Dah, telepon ya. Oke. Adiak manyuruak. Kalau Eh, diam, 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 diam. Assalamualaikum. Halo, Bang Ucok. Waalaikumsalam. Nggak nyanyi kau? Ndak. Pak Kadai. Tadi nelfon. Iya. Ini ya, tamu dari Thailand. Ya, bingung, Bang Ucok. Ada kan? Bisa kan pakai bahasa Thailand? Eh, kau bisa bahasa Thailand? Bahasa Thailand? Bahasa Thailand tu yang sebelah Jepang tu kan? Bisa, Pak Kadai. Bisa, bisa. Ah, ya. Ya, hitung-hitungannya nanti kita sesuaikan aja. Hitungannya per hari atau per jam? Kita hitungannya per jam, Pak Kadai. Mau berapa jam? Kalau per hari beda lagi, Pak. Oh, gitu. Oke lah. Oke, siap. Kau ada duit? Enggak kan? Enggak. Udah, makanya diam kau. Piti masuak ko? Iya. Ih, kalau piti masuak, jan bahaso Thailand lai. Bahaso Korea Timur bisa awak mah. Ah. Iya, Pak Kadai. Siap. Pantai Purusia. Ah, awak tahu tu, Bang Ucok. Awak tahu tampek tu. Hah? Iya, iya. Aku langsung jalan. Oke, Pak. Assalamualaikum, Bang Ucok. Waalaikumsalam. Semangat, Bang Ucok. Piti masuak. Usah, bro, usah. Piti masuak. Aku tadi pagi makan lontong, belum bayar. Ah. Kemarin minum kopi susu. Kopi susu dua, baru kubayar satu. Bakwan tiga. Banyak lah tu, Bang Ucok, lai. Iya, nggak apa-apa, makanya. Bara gajinyo, lo? Nggak, makanya kau diam dulu, kau dengar aku ngomong. Aku bilang ke Pak Kadai, hitungan kita per jam, nggak per hari. Bara sajam? Aku belum kasih tahu harga, ntar di sana lah. Ntar kita bilang sejamnya rendah, ditakarnya cuma 1 jam, 2 jam. Ya nggak? Udah, yuk, yuk. Ke situ, Pantai Purui. Ya. Ah. Iya, udah, kita samperin. Eh, situ. Udah, buruan. Eh, kama, Bang Ucok? Cepat, ini pantai. Iya, lai. Iko aia gilo, Bang Ucok. Nah, ini dia, Badia, Pak Kadai. Oi, Pak Kadai. Oh, Badia. Oh, Bang Ucok. Ya, Pak Kadai. Ya, Pak Kadai. Hah? Kan lai bisa bahaso Thailand, nak? Bahaso Thailand, kan? Yo. Thailand ko yang sabalah Pariaman tu, nak? Eh, sabana, Bang Ucok. Halo, bro. Ah, lai ngarati nyo. Cok, ini sabana, Cok. Badia ko. Yakin ko? Ko ado tele lo kuliah ah. Tanang lah, Pak Kadai. Ragu Pak Kadai jo Badia. Ha. Mangkilek. Acara siko, bro. Eh, tak tahu ado. Badia, lai serius Badia. Bang Acok boleh sabana ko. Iko namonyo Pantai Padang. Pantai lah. Pantai lah. Pantai. Pantai lah. Ih, muncul. Tai, tai kecil. Dari tadi mau iko se, tai, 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 ko. Paniang ambo dari tadi tu, ah. Bang Sugeng tadi manelpon ambo. Ah, ko ado tamu dari Thailand tu. Akhirnyo model iko tu jadi, ya. Sama, tampang itu sama kayak orang kita. Sama dia. Ah, lahia di ma? Hai, hai. Kenapa, Nai? Kau nak pergi lah. Pakai bahaso Thailand lah, dia. Kalapai, Nai. Kalapai, Nai. Kalapai, Nai. Ha, tahu kalapai, Nai. Berarti minta kalapai, Bapak Kadai. Kalapai, kalapai, Nai. Kalapai, Nai. Lapa tu lapai. Lapa. Ah. Kunci motor kan di motor tadi. Iya. Ah, Pak Kadai, itu dulu. Itu dulu, Pak Kadai. Eh, awak alun apo dah, doh? Ah, wah. Jauh, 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 masuk. Hei! Hei! Woi, mati! Ah, den takana den patang yo. Ah. Terus lagian tu den lah bisa den ambiak pi den hari kini, yo ndak? Eh, pi ka pi kecek bang lai. Iko lah taniayo. Taniayo bak apo lo, dang? Kepiang ka kepiang udah tanyon lai. Ko parasaan ndak lamak kini kira. Yo lah maleset ang yo. Tu baa cito pi den lai. Sabananyo agiah dek si bos ko tamu model iko. Lah sakik kapalo ambo. Bialah ambo telepon dulu. Manga lah Pak Kadai nelpon lah. Halo, Bos Sugeng. Ah. Wah, tamu ko baa carito? Sepele nyo. Salasai samo Pak Kadai tu mah. Paniang ambo, ndak ado yang tantu bahaso ciek lah tu. Bahaso Inggrisnyo asa karek-sakarek lo nyo. Bahaso Thailandnyo ndak lo pasif bana tu. Bahaso Thailand tu samo jo bahaso Pariaman yo. Diajak lo bahaso Indonesia, indak lo paham yo tu. Baa ko? Abai gadang sajo lai. Bayia gadang, bayia gadang juo lai. Apo yang ka dibayia ko? Urang ko yang ka dibayia lai ko. Go to home sih awak lai. Lapai, lapai. Eh, Sin. Tu masalah kop nai. Jan banyak gaya juo ang lai. 4 minggu ang di Thailand, ang lah kalua lo bahaso Thailand ang. Apo? Tum halakap nai. Sawadikap. Biaso lah gaya tu lai, Jin. Bahaso Minang lah lai. Paham lo urang juo ang mah. Iyo. Aden kalau nak modeko den nak anggap turis pulo den samo urang di siko. Meminimalisir kan tak samo urang siko den. Dari tadi lah mangecek juo ang. Lai urang Minang juo. Sen. Bang, ada, Bang. Kalau ada tadi. Action. Woi, mati yo. Action. Tambah kacangan. Awak edit, awak turun. Awak tadi kan edit,